Nobaro uri thangkha. Tangwi demand kaham. Tipraland demand kaham. Phiyaba netritwo rwnai rok hamya hwnkha khe demand simi demand torogwi thango. A demand jibono phano sogwiya. Bwsak motokno jagao pukjakna nango takhuk tei bukhuk song. Tipraland angbo hamjago, jotono hamjago. Phiyaba jeno chwng, jeno norok 3 bosor swkang chongwi rohorkha, sei duijon minister, soijon MLA, aboni bising khoroksa chini borom gwnang Biswaketu Debbarma, boto chini oro phai phaikha. Borok assembly o thangwi atjon miliwi 8 second Tipraland ni kok sajakliya. Dungmali Bazar, Jompuijala Hati, Kanchanpur, Simna, aro chirikhokma bai Tipraland maya. Tipraland mana bagwi bini kaisa thai tongo, a thaio thangwi ma sanai, abo wngkha assembly. Phiyaba chwng nugo Tipra Motha phaimani yagulo 3 mas ni bisingo no chwng je resolution chwng Greater Tipraland ni chwng ADC o chwng pass khe rohorkha. Kwbangma borok swngo, "Nongni map tamo? Map tamo?" Ang kaisa kok kwchar muchung oro media rokni thotwi jara map swngnai, amono ang kaisa kok kwchar muchungo. Jephuru chini TTAADC chwng manphuru, aphuru bo demand, demand ni bisingtwi niyomo o TTAADC mana se kwrwi. Phiya songsodon no, bill no songsodon khaiwi, niyom no swbaiwi ADC swnamwi rw. ADC mama yagulo se map swnamjago. Swkang map tongna nangnai amtwi kokya, takhuk tei bukhuk song. Map bai simi demand pura wngya. Demand mana hwnkha khe motokma jaga pungna nango. A motokma jaga pungnai khoroksano, abo wngkha chini hani bubagra. Tini bubagrano ang thang invite khaimani, phaimanjak phaidi swrapsa hwnwi, bo chini ADC headquarter phunukmani phaijak. Phiya ba sori hamya, blood pressure barijagwi tongo, bithi rok tuklai kono chari ma rwlaikha. Belai uanajak bo, ang tamo khaisinai Tiprasa rok twiwi. Baksa ba president sego, baksa ba secretary sego, baksa ba chairman sego. Ang tamo khaisinai Tiprasa rok twiwi. Dolsa Trinamool, dolsa CPM, dolsa BJP, dolsa IPFT. Ang biyang khaisinai, hwnwi ang tini sijing sao. Abagwi lama korona kwrwi 2023 chwng Tipra Motha saichung bachanai history. Aje history swnamwi thangwi tongo. 70 bosor romwi regional party rok tamo khai National Party bai alliance. Kaisa chwng record swnamwi thangwi tongo. Tomo Greater Tipraland BJP phano wngthung, Trinamool phano wngthung, Congress phano wngthung, chwng likhito siriya hwnkhe chwng kebo alliance wngya. Chwng saichungno bachanai. Abo chini nasikmung, amo chini uansukmung. Tei kaisa paithak kok sana muchungo. Tabuk bo chini Tipra Motha jara phaiya kho, kwbangma borok tongo. Ang kobongna muchung phaidi. Thansa waisa wng phaisidi. Last fight obo. Omo chini paithak choba. Aboni yagulo tai ang uansugo chini bubagrani pore bo kwrwikha hwnkhe chini Tiprasa biyang kochogwi thano. Abono uansugwi uansukbai glak. Last kok ang kwcharna muchung tei kaisa norok nukha na Jonojati Morcha ang habangno haino saya, sabka saath, sabka bikas, sabka biswas. 3 bosor swkang phaikha, 3-4 din swkang tinjon montri rwkha. Tiprasa masa phan maya. Tangwi borok sai mano. Tiprasa rok tabuk jotono Maharaj ni digi bo borok montri rwi lab kwrwi. Bongni borok wansa rokno montri rwkha hwnkhe a wansa bong logi tongnai borok abono twi phan phunuk manai teiso. Aswkno hamjaknai hwnkhe borok khoroksa Tiprasa montri ri mankha mo khoroksa phan maya. Arono buji di. Arono buji di, Tiprasa rok bo jaga thwngjagwi tong. Abagwi paithak omani kami ani achaima jaga, ang uansugwi maya onek bosor swkang, ang tini salsa maigo bachai kokma sawan hwnwi, phiya ba 2 bosor 3 bosor swkang ang Maharaj logi himna chengkha, sacrifice khaikha, Maharaj ani samungno hamjagwi ang hai chukya borokno tini ajor tubui tongphaikha. Ang Maharajno khulumphuru oro tongtwtwi, bo kwrwi khe ang mungsa kwrwi, bo kwrwi khe chini Tiprasa mungsa kwrwi. Amswk kok sawino hambai, Bubagra lokthung, Tipra Motha lokthung, Greater Tipraland datino manangthung. Hambai.